U Medinu pošao bi rumen ružu sejio bi. Njezin miris tražio bi, zato plačem, zatim čeznem u tom gori. Poslaniče, ružo sreće, lijek si srcu ranjenome. Pružaš pomoć potrebnome, zato plače, zatim čeznem u tom gori. Revda tvoja džennet bašća nurom blista i miluje. Svaku dušu obraduje, zato plačem, zatim čeznem u tom gori. Salavate donosimo da se tebi približimo. Tvoj šefat dobijemo, Muhammede, poslaniče, miljeniče. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.